kegiatan kita kali ini adalah mengobati ayam, mencari ayam mana yang sakit. Oke, mengetahui ayam yang sakit, kita bisa lihat, bisa teliti dari kotoran ayam tersebut ya. Kalau kotoran seger seperti ini, ayam bisa dipastikan sehat. Juga seperti ini, bisa dipastikan pencernaan ayam itu normal ya, normal. Ayam biasanya sehat juga, ayam juga sehat. Ini ayamnya kelihatan seger, sehat. Nah, gimana kalau ayam itu sakit ya? Oke, kita cari. Oke, kita cari kotoran yang sekiranya ayamnya itu bermasalah, sakit pencernaan terutama ya. Ini bagus-bagus semua, kotorannya bagus semua. Ini seger-seger semua. Bisa dipastikan ayamnya sehat juga. Nih. Jadi kalau kami paling enak ya mencari ayam yang sakit yang mana itu lewat kotoran kalau kami. Dan terbukti bisa teratasi selama ini setelah kita obati. Terus setiap hari ngecek kotoran. Ya harus telaten. Tuh sehat-sehat semua, seger-seger. Nah, gimana kalau sakitnya itu bukan pencernaan, semama pernafasan gitu? Kami ngeceknya malam hari ya. Jadi malam hari kita dengerin, biasanya ngorok kalau ayam yang sakit pernafasan. Macam-macam ya, macam sakitnya ayam itu. Tapi yang paling gampang ya, paling gampang itu ngecek ayam sehat atau enggak itu dari kotoran. Kita lihat ini ada kotoran yang basah seperti ini, tapi enggak nyamar ya. Biasanya ayamnya enggak sampai mati kalau cuma basah gitu. Kalau yang gampang mati itu biasanya seperti ini kotorannya. Ini kalau nggak cepat diobati gampang mati ini ayamnya. Warnanya yang hijau tua ke putih kering. Ini yang gampang mati kalau nggak segera diobati. Kita bedakan sama sebelahnya, sama kanannya, dia seger-seger semua. Ini jenis kotoran yang ayam sehat. Kalau yang ini ayamnya sakit, pencernaan terutama. Bisa juga karena stres ya, apabila kotoran atau beraknya itu warna hijau cerah, bukan hijau gelap gitu ya. Biasanya ayamnya nyekukruk, bahasa Jawanya, jadi nggak bersemangat, nggak berselera makan ayamnya seperti ini. Harus segera diobati ya. Ini bisa pakai macam-macam obat. Kalau kami pakai obat koleridin, juga pakai risakol, juga bisa pakai trimisin ya. Jadi gonta-ganti setiap bulannya, nggak sama. Kalau kotorannya basah, biasanya kita kasih gamping seperti ini yang sudah lembut. Ini kita taburkan sini lagi. Ini bisa kita kasih gamping seperti itu. Kita cari lagi yang mana yang kotorannya nggak bagus. Nah, ini ada lagi. Ini sudah saya obati ini pakai koleridin 3 hari, minimal 3 hari, maksimal 5 hari obatinya. Kalau pakai pengobatan kapsul nggak sembuh, baru kita injek, kita suntik nanti pengobatannya agar cepat sembuh. Yang sebelahnya sehat, sebelahnya sehat, baik, bagus, seger kotorannya. Oke, kita cari lagi.
Kalau ada yang sakit lagi, oke, kita obati. Ya, ini bagus-bagus semua kotorannya, seger-seger semua. Nah ini ada lagi. Ini kotorannya kering ya. Biasanya dia sakit nggak mau makan ya kalau kering, nggak ada kotoran baru. Nih, perlu diwaspadai teman-teman, bisa mati kalau nggak segera ditangani ya ayamnya ya. Harus segera diobati. Oke, ini kita cari lagi ya. Oh ya teman-teman, kita nggak bermaksud menggurui ya, kita belajar bareng, sharing bareng. Saya juga belum pinter ya, masih perlu banyak belajar. Apabila teman-teman ada masukan atau ada kekeliruan dari kami, tolong di komen di bawah supaya kami bisa berbenah untuk kedepannya. Nah, ini ada lagi kotoran yang hijau ya, kotoran hijau ini sakit pencernaan. Ini kotorannya hijau, nggak mau bertelur. Biasanya kalau sakit pencernaan kayak gini, kotorannya hijau nggak mau bertelur, dia sebelum dia sembuh diobati dulu. Oke, gitu teman-teman. Beda sama sebelahnya ini, dia sehat, sudah bisa bertelur. Nah, ini ada lagi yang kotoran kering. Nah, ini mau sakit ini ya, sudah kering putih, harus segera diobati. Ini bisa pakai koleridin, pakai risakol, primisin, atau kalau sudah parah kita pakai injek ya. Ini insya Allah ayamnya sehat-sehat semua karena kotorannya banyak yang bagus, sudah kita cek setiap hari. Ini kalau ayam ada yang sakit parah, bisa kita karantina seperti ini. Bisa kita ambil dari baterai kandangnya di atas, kita taruh di bawah. Kita taruh di bawah. Yang ini sakitnya pincang kakinya ya, ini pincang akibat heboh ya. Kemarin malam takbiran ada bunyi petasan, dia heboh di baterainya, akhirnya kakinya mungkin kalau manusia ya terkilir atau gimana gitu ya. Ini pincang kakinya. Yang ini banyak kemarin yang pincang, ini juga pincang. Nah, kalau yang ini kemarin sakitnya ngorok pernafasannya. Kita karantina sendiri agar tidak nular pada yang lain yang di bawah ini. Kita karantina sendiri yang ngorok di sini karena cepat nular biasanya sakit pernapasan. Ini 5, ada 5. Kita obati pakai tetrakor pagi dan sore hari. Alhamdulillah sudah 3 hari ini kita obati, dia menuju sembuh. Oke, kalau ada ayam yang sakit, kotorannya hijau, kita kasih obat seperti ini ya, koleridin K kapsul. Oke, ini obatnya. Oke, seperti itu cara ngobatinya. Kita juga masih terus belajar ya teman-teman. Apabila ada kekeliruan dari kita, mohon dikasih tahu ya solusinya gimana.
cara lainnya gimana gitu ya, atau ada obat lain ya, soalnya banyak ya apa itu obat untuk kotoran hijau, ada yang Coleridin seperti ini dan ada juga Risako dan macam-macamnya ya. Oh ya, kalau Coleridin itu pengobatinya 2 kapsul seperti ini, 2 kapsul untuk sekali cekok ya. Dan ayam yang sakit kita tandai pakai tali rafia seperti ini yang warna ya, tali rafia warna untuk membedakan berapa hari ayam itu sudah kita obati. Jadi Coleridin ini minimal 3 hari pengobatan, maksimal 5 hari. Oke, kalau 5 hari nggak sembuh-sembuh, kita stop dulu pengobatannya, tunggu lagi sampai 5 hari kemudian, biar ginjal ayam tersebut tidak sakit ya. Oke, kita tandai dengan tali rafia ayam yang barusan sakit ya, dengan tali rafia hijau. Kemarin yang sudah 2 hari kita tandai dengan tali rafia warna lainnya gitu. Di sini kalau yang sakit sedikit kita obati individu satu persatu, kita cekok seperti tadi. Sedangkan kalau yang sakit banyak dalam populasi tersebut, kita obati secara massal lewat air tandon. Kita masukkan obatnya ke dalam air yang ada di tandon tersebut, supaya semua ayam dalam populasi ini bisa meminum obat tersebut. Sekarang kita lakukan pengobatan pada ayam yang sakit masalah pernafasan, masalah ngorok ya kalau istilahnya. Pakai tetrakol. Ini tetrakol. Ini pengobatannya 4 hari sampai 5 hari berturut-turut. Pagi dan sore hari 2 kali sehari. Dia ada yang telur 1. Oh ya, di sini kami hanya menginformasikan pengetahuan sedikit yang kami punya tentang bagaimana cara merawat ayam petelur. Mungkin ada teman-teman yang lebih senior yang melihat tayangan ini bisa dikoreksi. Masih banyak kesalahan kami, minta masukannya, minta ilmunya, bagi-bagi ilmunya, biar kami lebih baik lagi ke depannya merawat ayam-ayam ternak kami. Oke, sekian dulu video dari kami. Semoga bermanfaat. Silakan komen di bawah, like, share, dan subscribe. Terima kasih.